kwv tij, thooj niam koom txiv thiaj li sib hlub, sib pab thiab sib txhawj. Yog ib zaj neej neeg sab sij huam tu tu siab thiab los lub kua muag ntu ib. Zoo siab, zoo siab ntau nawb kuv tsoom phooj ywg los yog tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus, nrog rau tsoom kwv tij uas koj tseem rov qab muab lub sij hawm caij nyoog los koom kuv, los yog los nrog kuv mloog kuv zaj sab sij huam no ib pliag nyob rau saum toj no. Yog li ntawd, ua ntej no kuv thov koj subscribe los yog pab tiv tam pub rau kuv, txhawm rau qhov hais tias xab niaj lwm zaus uas yog kuv muaj dab tsi tso tshiab los yog kuv yuav tso lwm yam uas tshiab tshiab nyob rau hauv kuv tus channel no, es koj thiaj li yuav yog tus xub pom thiab xub nrog kuv hnov ua ke. Yog li ntawd, txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm, es kuv thov coj caw koj los nrog kuv mloog kuv zaj sab sij huam no ua ke, seb nws ho yuav hais tau lom zem thiab tu siab mus zoo li cas. Yog li ntawd, kuv thov caw koj los nrog kuv mloog ua ke tau. Tau ntau xyoo dhau los lawm es lub teb lub chaw tseem nyob rau ntu uas ua tsov thiab ua rog. Yog li nyob lub sij hawm thaum ntawd no na, txawm muaj ib lub zos, lub zos ntawd no ces nws nyob rau pem roob. Lub sij hawm uas lub teb lub chaw tseem tab tom ua tsov ua rog los yog tseem tab tom khiav tsov khiav rog, ib tsoom niam ib tsoom txiv txhua leej txhua tus, ces cov tsim txiaj los yog cov muaj nyiaj, cov tsim quav yeeb, ces lawv yeej mus khiav tag mus rau sab Thaib los yog khiav mus rau sab ntuj nraum ub uas yog sab teb chaws Amelikas. Nyob rau peb tsev neeg, ces nws yog ib tsev neeg uas txom txom nyem thiab nws yog ib tsev neeg quav quav yeeb. Ntuj qub qab lub sij hawm ntawd, tsoom niam tsoom txiv ces puav leej quav yeeb tag huv tib si no na. Cov tsim txiaj los yog cov tsheej chim ces yeej quav yeeb tag nrho. Thiab lub sij hawm ntawd tsis yog hais tias cov tsis tsim txiaj thiaj li quav yeeb, cov tsim txiaj los yeej quav yeeb tag huv tib si no na. Ces thaum ntawd no lauj, ces lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, ces feem coob uas yog feem ua tub rog ces cov ntawd nws khiav caum vaj pov qab tag mus lawm. Ces tshuav feem tsawg uas yog feem quav yeeb quav tshuaj uas nrog tsis tau nkoj, yog tsheb tsis tos, uas yog lawv tsis yuav lawm no ces cov no ces yog cov neeg poob qab nyob rau lub teb chaws Nplog. Yog li no, nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd niam txiv thiaj li los poob nyob rau hauv ib lub zos. Lub zos ntawd no ces nyob pem roob toj siab. Yog li ntawd nkawd niam txiv ntawd nkawd thiaj li tau ua ib yim neej uas yog txom nyem kawg nkaus. Nkawd niam txiv ntawd ces nkawd ua txij ua nkawm los yog nkawd tau sib sau los ua nkawd lub neej. Ces nkawd kuj yog ib nkawm niam txiv uas yog tsis muaj me nyuam. Nkawd twb los sib yuav los nkawd twb sib sau ua ib yim neej los tau plaub lub xyoos, nqis los rau tsib lub xyoos lawm no na. Ces nkawd kuj yog ua zaj twg ntxeev twg los nkawd kuj muaj tsis tau me nyuam. Yog li nkawd thiaj tau mus nrhiav nrhiav tshuaj nyob rau ob xyoos tom qab ntxiv, ces nkawd thiaj li muaj tau ib tug tub. Ces nkawd kuj yog ib tsev neeg uas quav yeeb quav tshuaj los yog txom nyem kawg kiag. Nkawd txom txom nyem lauj, ces nkawd tus tub ces khaub khaub hlab tas zog, mov los tsis muaj noj, khaub ncaws los tsis muaj hnav. Nyob rau lub sij hawm ntawd no ces teb chaws los tseem txom txom nyem thiab. Cov muaj muaj nyiaj ces nyuam qhuav tau sab nyuag ka daus xwb na. Ho yog cov tsis muaj nyiaj los cov txom nyem no ces Feem coob ces tsoom niam tsoom txiv los yog cov pej xeem txhua leej txhua tus ces yeej yog nrov taws nkaus xwb. Lub sij hawm ntawd cev khaub ncaws ces yeej tsis muaj hnav li no. Cev khaub ncaws ces ib leeg tsuas yog lam muaj ib nyuag daim ntaub uas nim no tej laus haj tseem piv txog lus hais tias daim nyiag npog yij no los mas. Daim npog yij no ces peb txheej hluas los yog peb cov hluas nim no ces twb tsis tshua paub lawm thiab os. Tab sis yog tias cov laus los yog cov niam cov txiv no ces lawv yeej tseem paub zoo hais tias yog daim npog yij yog dab tsi. Nkawd niam txiv ntawd nkawd thiaj li tau muaj tus tub ntawd los tau ob lub xyoos los yog peb lub xyoos tom qab, ces nkawd rov qab tsis muaj me nyuam lawm lauj. Ces nkawd ua niam txiv los yog nkawd thiaj ho rov qab los mus nrhiav nrhiav tshuaj tau ib ntus tom qab ntxiv, tau kwv yees li uas rau xyoo los yog xya xyoo lawm no ces nkawd mam li rov qab muaj dua ib tug tub los yog tus tub yau ntxiv. Nkawd yim neeg ces yog muaj ob tug tub xwb no na. Nkawd kuj yog ib tsev neeg uas tsis muaj ntxhais lawm thiab. Yog li nyob li ntawm tus niam tsev ntawd no ces nws yog ib tug niam tsev uas yug me nyuam nyuaj nyuaj los yog muaj me nyuam nyuaj nyuaj cuag tsi thiab no ces nkawd ob niam txiv ntawd los yog nkawd ib niam txiv ntawd thiaj li txiav txim siab los yog nkawd thiaj li hais tias sib pom zoo hais tias, kav liam, txawm hais tias tsis muaj me nyuam ntxhais los kav liam lauj, tsuas yog hais tias ho muaj ob tug tub no los tuav nkawd lub neej los yog los nres nkawd tus ncej dab ncej qhua mus li yav tom ntej lawm xwb no ces kav liam. Es txawm tsis muaj ntxhais los kav liam, peb ua neeg nyob ces tsuas muaj laus tuag lawm xwb, ces txawm tsis muaj ntxhais los tsis ua cas, rau qhov tias lub siab ces xav yug kawg los yug tsis muaj lawm. Tshaj qhov ntawd lawm los kuv tus poj niam los yog tus niam tsev ntawd nws haj tseem yog ib tug uas yug me nyuam nyuaj nyuaj cuag tsi thiab no ces tsam txoj hmoo ho tsis muaj, tso yus txom txom nyem los yus ho ua ntsuag txij ntsuag nkawm thiab no ces kav liam lauj, es tsis yug ntxiv lawm. Yog li ntawd no ces nkawd niam txiv ntawd nkawd thiaj li txiav txim tsis yug me nyuam los yog nkawd thiaj li txiav me nyuam nkawd tsis yug ntxiv lawm. Tom qab uas nkawd tus me nyuam tub hlob ntawd twb muaj 8 xyoo los yog 9 xyoos los mus rau 11 12 xyoos, nkawd ob tug me nyuam ntawd no mas tus tub hlob ces hu ua Tuam, tus tub yau no ces hu ua Lwm no na. Thaum Tuam twb loj hlob tiav hluas nraug lawm, thaum ntawd Lwm nyuam qhuav muaj thaj tsam li uas 5 xyoos los yog 6 xyoos ntawd xwb. Ces thaum no lauj, ces Lwm tsis tau paub txawj tus ces pes tsawg, Lwm muaj muab ntshauv cuag cas lauj. Lwm tej plaub hau ces qe ntshauv mas nra paub, fawb zoj sab no los ntshauv coob ua luaj, fawb zoj sab tod los ntshauv coob ua luaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd no ces nws tsis tau muaj zuag thiab, ces tsis muaj dab tsi tu ntshauv thiab lauj, tsis muaj dab tsi yuav los ntsis ntshauv tawm pov tseg thiab. Ces Lwm ces Lwm yeej tiv ntshauv li, Lwm yeej ua ib tug neeg uas ev rawv ntshauv saum Lwm lub taub hau tas ib txwv xwb. Lwm tej nyuag nrej ris thiab tej nyuag nqaws ris ces muab muab tuv cuag cas thiab no na. Lwm txoj nyuag siv uas yog siv khaub hlab liab uas puag thaum uas Lwm niam thiab Lwm txiv lawv yuav nram tab laj los los yog yuav nram khw los, es Lwm niam thiab Lwm txiv nkawd dua kiag nyuag pluaj dav li peb nti no coj los rau Lwm sia. Es Lwm lub nyuag pob caus siv uas Lwm khi ntawm uas Lwm lub me qab pij ntawm ntawd ces tib lub ci nplas cuag txiv maum tlob. Ho Lwm txoj siv ces txoom txoom, muaj muaj tuv, tuv ces nkaum pawg tib lug xwb. Ntxeev zoj nre no los tuv nkag dub vog, ntxeev zoj nre tod los tuv nkag dub vog. Lwm ua ib sim neej ces Lwm yeej nyob nrog nraim txoj kev txom nyem. Lwm noj nyob li npua pw li dev xwb, Lwm ib tiam neej. Yog li thaum no ces Lwm tij laug uas yog Tuam ntawd, nws twb loj hlob tiav hluas lawm ces nws thiaj li mus yuav tau ib tug poj niam. Thaum no ces nws yuav tau poj niam los ces nws txom txom nyem, nkawd ua tsis tau tshoob los, ces nkawd tso lus uas yog Lwm tus tij laug uas yog Tuam ntawd. Lwm niam thiab Lwm txiv nkawd ua tsis tau tshoob rau Tuam lawm ces kom Tuam mus yug niam tais thiab yawm txiv, uas yog mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob. Es thaum twg ho yog Lwm niam thiab Lwm txiv nkawd npaj tau li yog npaj txawm peev lawm no ces Tuam niam thiab Tuam txiv nkawd ua tuaj ua tau tshoob tau ko es them tag nqi nyab rau niam tais thiab yawm txiv nkawd lawm no ces mam li rov qab tos Tuam rov qab los tsev no na. Ces thaum no ces Tuam mus caum niam tais thiab yawm txiv lawv lawm thiab no na. Ces tsam no ces tshuav Lwm nrog Lwm niam thiab Lwm txiv nkawd nyob lawm xwb. Ces thaum no lauj, ces Lwm txom txom nyem ko thiab khaub khaub hlab cuag cas, ua zaj twg los cas yuav txom nyem ua luaj, ua ntxeev twg los cas yuav khaub hlab ua luaj. Es khau los tsis muaj rau, txiaj txiav plaub hau los tsis muaj. Es Lwm cev khaub ncaws uas Lwm hnav ces tseem yog cev uas puag thaum Lwm muaj 6 xyoo. Es Lwm niam mus xaws tau cev nyuag khaub ncaws Hmoob, uas yog cev khaub ncaws Hmoob laug uas tsho npab xiav ntawd rau Lwm hnav, nrog rau lub nyuag ris xiav rau Lwm. Es Lwm hnav Lwm cev nyuag khaub ncaws tuaj ko los yog cev khaub ncaws thaum Lwm muaj 6 xyoo ntawd. Es Lwm muab Lwm cev khaub ncaws ntawd ua khaub ncaws tshiab hnav thaum ntawd los mus txog rau puag thaum uas Lwm muaj 12 xyoos no na. Ces thaum no lauj, Lwm cev khaub ncaws ces qub qub thiab khaub khaub hlab ntuag ntuag lawm thiab no. Lwm lub me pob tw los liab pluj pliv rau ub rau no, ho Lwm lub me tsho ces tib lub me uas nrwg nrwg los yog cawv cawv puag saum Lwm ob lub me ntsis tav lawm. Lwm tej nyuag qhov raws ces cawv cawv puag saum pob hauv caug. Es thaum no ces Lwm twb yuav pib tiav hluas nraug nyob nyob lawm thiab no na. Ces Lwm twb pib paub txaj muag rau tej phooj tej ywg lawm thiab. Thaum Lwm muaj 11 12 xyoo ntawd uas Lwm cev khaub ncaws uas khaub khaub hlab ntawd los Lwm niam thiab Lwm txiv twb peem thiab nrhiav tsis tau ib cev khaub ncaws tshiab yuav los pauv thiab hloov Lwm cev khaub ncaws ntawd. Es Lwm ces Lwm khaub khaub hlab, Lwm tsis muaj khaub ncaws hloov. Thaum twg yog Lwm khaub hlab thiab ntsw kauv dhau lawm no ces Lwm cia ya tog rau nram hav dej. Es Lwm yeej los mus kiag nram hav los yog mus kiag pem toj zog uas tej qho uas tsis muaj Hmoob yuav los pom Lwm, es kom Lwm ho txhob txaj muag ntawd. Ces Lwm muab Lwm cev khaub ncaws ntawm Lwm cev hle kiag coj los mus nplawm dab nplawm tuag, zawv dab zawv tuag. Lwm muab khwb kiag ntawm pob zeb ces Lwm khiav kiag nkaum. Qhov Lwm nkaum no ces tsis yog Lwm nkaum leej twg, vim yog Lwm yog ib tug neeg txom nyem. Es Lwm muab Lwm cev khaub ncaws ntawm Lwm cev ntxhua lawm ces Lwm twb tsis muaj ib cev yuav los hloov ua nti kev txaj. Es Lwm nkaum kom Lwm cev khaub ncaws yeeb zog, ces Lwm tawm plaws los mus muab Lwm cev khaub ncaws looj kiag rau, es Lwm mam li los tsev. Lwm ua ib yim neej los yog Lwm nrog Lwm niam nkawd ua ib yim neej nyob khaub khaub hlab li ntawd. Lwm lub me txaj pw ces yog daim me tawv nyuj, Lwm daim me pam vov ces yog daim tib daim me pam quav ntxhw thiab daim pam tseeb. Daim pam quav ntxhw los tib daim niag ntuag ntuag thiab daim luv luv muaj ib nyuag me ntau. Daim niag pam tseeb ces tuab heeb tus me maum npua nkag twb tsis chwv. Es lwm lam muab coj los vov, es lwm lam muab npog taub hau ib ntsis no yav pob tw dhau lawm no ces lwm muab swb kiag rau nram pob tw. Lwm muab swb zoj rau nram pob tw ib ntsis ho txias lub pob ntseg los yog txias lub taub hau dhau lawm no ces lwm ho muab coj los khwb kiag lub taub hau. Es lwm lub chaw pw ces tib lub nyuag txom txom nyem thiab khaub hlab li no xwb os. Lwm tej phooj tej ywg ces niaj hnub tuaj yaum lwm tias lwm, es hnub no es kuv niam tsis nyob lawm, es koj mus nrog kuv pw yom. No mas lwm niam zoo zoo siab hais tias hmo no ntshe lwm yuav tau zoo lub chaw pw lawm. Lawv tuaj yaum kiag lwm ces lwm mus nrog lwm tej phooj ywg los yog nrog lwm tej maum khub pw lawm. Thaum lwm mus txog lawv tej maum khub, lwm mus ntsia zoj es cas lawv tau zoo niam zoo txiv, es lawv niam lawv txiv tsis quav yeeb quav tshuaj, es lawv niam lawv txiv los yog lwm tej phooj tej ywg niam muaj zoo lub txaj, es muaj zoo pam, muaj zoo tog rau ncoo, es lwm mus pw mas lwm niam tsaug zog li no na. Lwm mus nrog lawv pw tau ob peb hmo, lawv ho hais tias, Eb lwm, koj pw ob peb hmo pem kuv lawm, hmo no wb ho mus nrog koj pw seb me yom. Lwm lub ncauj lam hais tias mus los tau kawg no los lwm lub siab ces yeej xav ntsoov ntsoov hais tias, Eb, kuv twb tsis muaj ib zoo ib daim pam, kuv twb tsis muaj zoo lub txaj pw, es kuv pw daim nyuag tawv nyuj xwb es kuv tej phooj tej ywg, tej maum khub es puas yuav tuaj nrog kuv pw tau? Es lwm lub ncauj lam teb hais tias pw los tau kawg, es lwm lub siab yeej xav ntsoov hais tias hmo no yog kuv cov phooj ywg tuaj nrog kuv pw, es kuv cov phooj ywg yuav ua cas pw kaj ntug? Kuv lub neej txom nyem ua luaj, pam los tsis muaj vov, lev los tsis muaj pua, es kuv yuav ua cas tiam kuv cov phooj ywg ib hmo kaj ntug? Es lub ntuj tsaus zuj zus lawm, lub hnub poob nthav tim npoo ntuj, tej phooj ywg es tus twg los tus niam cia cia siab, tus twg los tus niam vam vam tuaj nrog lwm pw. Es thaum lawv tuaj txog, es lwm twb tsis muaj zoo lub txaj pw, tsis muaj zoo ib daim pam vov. Lwm ces tsuas yog tawm nraum zoov nkag hauv tsev, tawm nraum zoov nkag hauv tsev xwb no na. Es lawv tej phooj tej ywg tias, Eb lwm, cas koj tsis los kho chaw peb pw os? No los lwm txaj txaj muag. Lwm tsuas hais tias, Eb, txaj txaj muag thiab kuv tsis tau xav pw os. Lwm ces tawm li ntawd mus mus los los li ntawd, tej phooj tej lwm tej maum khub tej phooj tej ywg ces lawv nyob nyob tsis tau, lawv tos tos tsis tau lawm lwm lub chaw pw, ces lawv cia li rov qab tag lawm. Es lawv rov qab tag lawm ces lwm mam li los kho lwm lub me chaw duj dawg, es lwm mam los muab lwm daim me tawv nyuj coj los pov nrov qhlau ntawm hauv plag. Es lwm lub me chaw pw ces nyob rau ntawm lwm daim tawv nyuj. Hmo uas lwm daim tawv nyuj nyob ntawm hauv plag ces lwm lub txaj pw ces yog nyob ntawm hauv plag. Hmo lwm daim tawv nyuj chev ntawm ntug cub ces lwm yeej lub chaw pw ces yog nyob ntawm ntug cub. Es lwm ua lwm lub neej txom txom nyem li ntawd los tau 12 13 lub xyoo, txog qhov lwm yuav luag tiav luag nraug ntawd. Thaum no los lwm cev khaub ncaws, lwm niam thiab lwm txiv nkawd twb nrhiav tsis tau ib ce tshiab yuav los hloov rau lwm. Es lwm tseem hnav lwm cev khaub ncaws tib nyuag cev me me uas yog cev qub puag thaum lwm muaj 6 xyoo thiab 7 xyoo ntawd. Es lwm cev khaub ncaws ntawd es lwm hlob hlob lawm los lwm lam muab looj, lam muab npog lwm tus nyuag yij es kom nti lwm txoj nyuag kev txaj, es kom lwm txhob txaj muag rau lwm tej phooj thiab thej ywg. Lwm ces lwm lam muab lwm tej tsho me me coj los looj, es hnav tej niag tug zoj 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 nruj nreem, twb tsis phim lwm tej phooj thiab tej ywg tag nrho li no na. Khawb qhov hais tias lwm tsis muaj lawm, los yog yus niam yus txiv npaj tsis muaj rau yus hnav lawm, es yus lam hnav li ntawd, lam looj li ntawd, lam muab npog li ntawd los nti yus kev txaj, es yus lam nyob ib hnub dhau ib hnub, lam nyob ib hmo dhau ib hmo. Dhau qhov ntawd lawm los txog rau qhov lwm muaj kiag 15 xyoo los lwm cev me khaub ncaws ces tseem yog cev me ntuag ntuag thiab xwb. 15 xyoo no ces lwm twb pib paub tham hluas nkauj nyob nyob los yog lwm twb pib paub txaj muag lawm. Ua lub sij hawm thaum lwm muaj 15 xyoo ntawd no ces lwm twb nto plaws zog lawm thiab. Ces thaum no ces lwm niam thiab lwm txiv nkawd yog ib tug, los yog nkawd yog ib tsev neeg uas quav quav yeeb ces nkawd pab tsis tau zej zog. Ces thaum ntawd ces lwm twb los mus pab zej zog los yog lwm twb mus tawm dag zog nrog zej zog lawm. Ces zej zog muaj kev ua laj ua kam los yog kev tawm dag zog los lwm yeej mus nrog lawv tawm dag zog rau qhov txhia qhov chaw. Muaj ib hnub ces lawv thiaj mus luaj kev los yog zej zog lawv thiaj tau teem uas hais tias lawv yuav luaj ib txoj kev lub zos no los mus rau lub zos tod, es kom lub zos tod ho luaj tuaj rau lub zos no. Es tau sib teem li ntawd los yog kom hais tias luaj tuaj mus sib ntsib qhov twg no ces nyias mam li rov qab nyias. Es txoj kev ntawd ces lawv luaj uas txhawm rau qhov hais tias kom lawv kev neej kev tsav es tau txoj kev tuaj mus sib ntoj sib thuv los yog sib cuav zej cuav zos. Tab sis ua ntej thaum lawv yuav luaj txoj kev ntawd no ces lwm thiab lwm cov phooj ywg uas thawj thawj hnub, lwm thiab lwm cov phooj ywg lawv tau mus noj ib hnub txiv txha dais. Ces hmo ntawd lauj ces lwm los txog tsev ces lwm mob plab. Ces lwm raws plab ib hmo lauj, ces lwm raws raws plab lwm khiav tsis tas ces ua rau lwm cev khaub ncaws ntawd ces los quav tag lawm no na. Ces tag kis ces yog hnub uas ho yuav mus tawm dag zog thiab ces lwm xav hais tias lwm yuav coj lwm cev khaub ncaws mus zawv no los, yog lwm muab coj lwm cev khaub ncaws mus zawv lawm es twb tsis muaj ib qho nti lwm kev txaj uas yog mus luaj kev ntawd. Lwm twb xav tias lwm tsis nrog lawv mus luaj kev los yog mus tawm dag zog hauv zej zog no los txoj kev sib pab ces yeej yuav tau sib pab mus. Ces lwm ho xav xav ces lwm xav hais tias yog li ces nyuaj los yog yus txaj muag yus khaub hlab ces yuav mus los puj sis mus, tiam sis ua cas yus los quav tag los yog yus tsw quav luaj no es yuav ua cas nrog lawv mus ib hnub no. Ces lwm xav xav lwm thiaj xav hais tias, lwm thiaj li xav lawm hais tias yuav mus los puj sis mus tab sis yog kuv mus no ces kuv yuav ua ntej ces kuv txawm ua ntej kiag puag thaum noj tshais tag, es kuv mam nyob puag pem tos. Ho yog kuv yuav lawv qab no ces kuv yuav lawv qab kiag nyob deb deb puag nram no. Es yog thaum mus txog pem lawm no ces kuv luaj no ces kuv yuav mus luaj ib ntus, lawv tuaj yuav txog kuv no ces kuv mus luaj ib ntus pem toj. Mus ua li no mus seb. Lwm xav xav tau li ntawd ces lwm txawm hais tias yuav mus los puj sis mus thiab no na. Yog li thaum noj tshais tag uas lawv lub zej zog tau sib teem tuaj mus luaj kev. Thaum lawv tuaj mus luaj kev ces ua ciav tsis pom lwm, lawv thiaj rov qab tuaj nug hais tias ua lwm niam thiab lwm txiv uas lwm puas yuav nrog lawv mus luaj kev no ces lwm niam thiab lwm txiv thiaj hais tias ub, lwm twb ua ntej lawm. Thaum lwm ua ntej lawm no ces lawv thiaj rov qab los txog ces lawv thiaj hais tias yog lwm ua ntej lawm no ces peb pais tshuav lwm lawm xwb ces peb tos lwm lawm xwb. Ces yog hais tias lwm twb ua ntej lawm no ces peb mus tau. Ces thaum lawv tuaj ces lwm twb ua ntej nyob pem ncauj ke tos lawv lawm. Thaum lawv tuaj ces lawv luaj kev mus lauj, ces lawv luaj txoj kev mus no ces ho tsis zoo li qhov lwm xav thiab lawm no lauj. Ces ib leeg yuav tau luaj ib ntus, ua ntej tus ua ntej luaj ces tus lawv qab luaj tag ces tus lawv qab ho tuaj mus pib pem toj, pib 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 li ntawd mus lawm xwb lauj. Nws ho tsis zoo li qhov lwm xav lawm thiab. Ces thaum no ces lwm txaj txaj muag lauj, ua ciav lwm khaub khaub hlab, ces lwm thiab lwm txaj txaj muag. Qhov khaub hlab twb khaub ua yus txaj muag tag, los txoj hmoo tseem tsis zoo, nyob rau hmo ntawd lwm tseem raws ib hmo plab thiab, ua lwm tseem nchuav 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 ua lwm tej ris tsuas tag thiab ces lwm tsw tsw ntxhiab thiab lauj. Ces lawv luaj kev ces lwm khoov ua ntej los lwm xav tias lwm khoov ua ntej, luaj ua ntej. Ua cas lwm tib lub me pob tw, tib lub me uas nqaij liab pluj pliv ua cas yuav txaj muag luaj. Lwm luaj lawv qab no los lwm ob peb nplawg xwb es tag lwm ntu lawm. Es tag yus ntu lawm ces ntshe yus ho yuav mus luaj pem toj. Es lwm mus pib pem toj mas lwm txaj txaj muag tas zog li no na. Lwm ces lwm luaj kev ces luag tej luaj ces luag luaj tib tug me qhov quav mas co ntuj nto, pob tw co ntuj nto lawm xwb. Lwm luaj ces lwm muab lwm lub me pob tw coj los mus tig rau sab pem, lwm luaj tib tug niag tav zoj tav zag. Es lwm tej phooj ywg los yog tej maum khub hais tias lwm cas koj tsis luaj zoo na, cas koj luaj tib tug zoo ko no los lwm hais tias luaj li nej luaj kuv twb tsis xis, kuv xis luaj li no xwb. Qhov tseeb tiag, yus lub neej txom nyem ib qho tsis pab qhov, es yog yus txaj muag rau yus tus kheej dhau lawm, es yus khoov luaj ces yus lub pob tw tib lub me liab pluj pliv, lwm luaj mus. Thaum lawv tuaj ces lwm tsw tsw ntxhiab lawm thiab lauj. Thaum lawv txog ntua lwm ces lwm pheej nres kiag, lwm thaub pob tw deb deb puag pem. Lwm pheej hais tias nej mus, nej mus ua ntej kom dhau lawm kuv mam li luaj, rhiab rhiab neeg li. Lawv pheej tias ua, es koj ua dab tsi li koj? Es lwm cov phooj ywg hais tias es koj ua dab tsi li koj? Luaj tsuag tsuag mus xwb mog. No los lwm hais tias mus, nej mus ua ntej kom tag kuv mam li luaj. Lwm cov phooj ywg hais tias es peb twb tsis yog tsiaj ne, peb twb yog neeg ib yam ces koj cia li luaj tsuag tsuag ces peb tuaj txog ces koj nres kiag ces peb cia li mus xwb mog. Tus twg tuaj txog ntua koj ces koj nres kiag ces tus ntawd mus dhau plaws ces koj rov luaj xwb mog. No los lwm pheej hais tias ua li ko, ua li ko rhiab rhiab neeg os, es nej mus ua ntej kuv mam luaj. Qhov tseeb es yog lwm tsw tsw ntxhiab os, hmo no es lwm raws plab ib hmos es lwm nchuav nchuav es lwm tsuas lwm tej nyuag kua raws plab ntawd es lwm tej nyuag ris tsuas tag es tsw tsw ntxhiab. Es lwm xav tias lwm yuav sawv ze zog ntawd no los tsam ib ntsis ho yuav tsw rau tej phooj ywg, tsw rau tej maum khub thiab tej niam tej txiv. Es tus twg txog ntua lwm ces lwm tsuas thaub qab deb deb puag pem hav zoov, es lawv dhau lawm ces lwm mam rov qab nkag los, es lwm mam li los rov qab luaj lwm ntu kuj kuag khuj khuav li ntawd mus lawm pem toj. Lwm lub neej ces tsuas yog ua ib lub neej uas nyob li tsiaj pw li txhu, nyob nrog txoj kev khaub hlab, tiv txoj kev txom nyem, nyob li ntawd los mus tau ib xyoos tom qab. Ces lwm kuj tiav kiag hluas nraug los yog nto nto hluas nraug lawm. Ces lwm thiaj li mam mus tham tham, ces kuj tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob thiab. Ces lwm thiaj txiav txim siab hais tias yus lub neej txom nyem ua luaj no, es cia yus mus nrhiav yus lub neej los yog yus mus nrhiav poj nrhiav sev, yus ho rov qab los mus pib yus lub neej seb yus lub neej ho puas yuav txawv los yog puas yuav txawv txav los yuav zoo li yus niam yus txiv hlub thiab xwb. Thaum no ces Lwm thiaj txiav txim siab mus coj Lwm tus me poj niam, tus me hluas nkauj los mus ua Lwm tus me poj niam lawm no na. Yog li kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam thiab tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, hnub no kuv zaj neej neeg muaj lub npe hais tias thooj niam koom txiv thiaj sib hlub sib pab thiaj sib txhawj. Phaj ib tsuas los xaus tseg txij li no xwb. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho kuv tsoom phooj ywg thiab nkauj muam txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg ho nyiam thiab ho xav mloog no los ho npaj siab tos, kuv tseem yuav tawm phaj ob txuas ntxiv. Phaj ob nws tseem yuav tu siab thiab tseem yuav los kua muag tshaj no. Yog li ntawd kuv tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab ntau nawb uas koj haj tseem muaj lub sij hawm caij nyoog los caum kuv, los nrog kuv mloog kuv zaj sab sij huam tu tu siab thiab los lub kua muag no. Los txog rau lub ntsis no thiab tsis muaj dab tsi yuav los pub tau rau koj, tsuas muab lo lus qhuas los ua tsaug ntau rau koj, thiab kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.